بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. والعصر. Akka i tbeddu tsuret i nessen merra, والعصر. Sidi Ṛebbi yeggul s zzman, yeggul s lweqt, bac kan ad ɣ-d-issiweḍ lmeɛna belli amdan ussan-is d lweqt. Ussan-is ɛzizit, ɣlayit, ɛlayit, ma ifuṛes tagnit n ddunit, n tudert-is, ama sseɛd-is, ama rrezg-is, ma yella ifat-it lweqt, ur izmir ad t-id-yerr. Lweqt d agerruj i yekseb wemdan, d agerruj ur nettnuzu, ur yettwarhan, d agerruj ur izmir yiwen ad t-yewret, wala ad t-yeffer, ad t-yeḥrez. D agerruj n trésor. Lkenz n ddunit, d ayen teẓram yakk, yella wanda teffreḍ. Win yesɛan ddheb neɣ lfeṭṭa, yesɛa amkan-is di texzant, di lkufr. Win yesɛan ṭumubil, takeṛṛust, deg ugaṛaǧ. Win yesɛan adrim, ad t-yeḥrez, ad s-yexdem leqrar, neɣ ad t-yawi ɣer lbanka, iḥrez-it. Ameɛna fket-iyi-d taxzant anda imdanen ḥerzen lweqt, le temps. Akini dagi ad ffreɣ ɛamayen, dagi ad ḥerzeɣ 5 snin, ulac. الزمن من خصائصه أنه لا يكتنز، لا يخزن. Yesɛa les caractéristiques, خصائص الوقت. Seg-sent tagi, kulci tzemreḍ ad teffreḍ, ad tḥerzeḍ, siwa lweqt. من خصائص الوقت أنه لا يباع ولا يشترى ولا يصنع ولا يخلق. Yeɛni, ulac taḥanut iznuzun lweqt. Ad nruḥ ar ssuq neɣ ar tḥanut, tella sselɛa. Yiwen deg-neɣ ur yezmir ad s-yini, zenz-iyi-d ɛamayen. Mačči 2 kilu, ɛamayen n lweqt, ulac. Zenz-iyi-d 2 n ddqayeq, ulac. Tagi مهمة جدا bac ad nissin d acu lmeɛna-is, والعصر. إذن هذا الزمن لا يباع في الأسواق، ولا يصنع في المصانع، ولا يخلق في المخابر، les labos. Yeɛni المخابر، laboratoire. Ur yezmir ara ad k-d-iṣneɛ neɣ ad k-d-ixleq lweqt. من خصائص الزمن أنه لا يورث ولا يورث ولا يرهن. Lweqt ulac wara t-iwerten. Mi ara yemmet bnadem, d acu ak-inin? Leflani yeǧǧa-d tamurt, yeǧǧa-d tizemrin, yeǧǧa-d taḥanut, yeǧǧa-d atraktur, jamais ak-yini yeǧǧa-d lweqt. الوقت ليس من عناصر التركة. Ulac-it di l'héritage, ulac-it. Lmateryal, anɛam, lmateryal n ddunit. Ddunit d lfani. Ṛebbi في سورة الحديد، الآية 10، yenna-d: ولله ميراث السماوات والأرض. Ṛebbi ara iwerten kulci. D tidet, nekkni nwerret, wa yettaǧǧa-tt i wa, wa yettaǧǧa-tt i wa. Win yemmuten isem-is lmuwerrit, الأب neɣ الأم neɣ الجد neɣ الابن neɣ البنت, win yemmuten. Wigad i d-yeggran, lwarata, les héritiers. D acu werten lwarata? Acu d-nniɣ? Tiḥuna, ixxamen, ṭumubilat, lluzinat, i tedduḍ. Ameɛna, الزمن ليس من المواريث. Jamais yemmut yiwen ad k-yini yeǧǧa-d ɛamayen n leɛmer-is. Yewwi leɛmer-is yennekmal. Kul yiwen yewwi leɛmer-is yennekmal. Ulac wara d-yeǧǧen dqiqa neɣ ssaɛa. Rebbi yenna-d: "وإذا جاء أجلهم، وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." U yenna-d: "ولكل أجل كتاب." U yenna-d: "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Ṣafi lmut-nni, Ccafiɛi, Allah yerḍa ɛlih, yenna-k: "ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة، ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء." Ṛebbi kullec as-yuɣal insa, d igenwan, d lluzinat, d ixxamen, yakk l'erḍ. Yenna-d: "ولله ميراث السماوات والأرض." Ayɣer? Bac logiciel, lbernamej n lmux akked wul ad yexdem swaswa. Awret braḥtek, ɛadi, yaǧuz, normal. Akka i yekteb Ṛebbi subḥanu, المواريث تنتقل. Yenna-yas umedyaz: "Tusa-d lmut s lḥerf ta, ṣṣura-iw tehtawta, ṛṛuḥ yesɛedda lmerta, la d-ttasen lwarata, kul yiwen akken yettmenni." Telga waḥed qrib imut, راه في الدقائق الأخيرة، u lwarata kul waḥed عينو على بعيرو. في الصحراء الجزائرية كاين واحد المثل يقول لك: "القافلة قافلة، كل واحد عينو على بعيرو." Lqafila, ileɣman, ma leḥḥun akkenni. D lqafila. Mi kul waḥed عينو على بعيرو, kul yiwen tiṭ-is f ulɣem-ines netta. Kul yiwen yesɛa alɣem-ines. Tiṭ-ik f ulɣem-ik. Lqafla qafla, كل واحد عينو على بعيرو. Yenna-yas: "Tusa-d lmut s lḥerf ta, ṣṣura-iw tehtawta, ṛṛuḥ yesɛedda lmerta, la d-ttasen lwarata, kul yiwen acu yettmenni." Wa tiṭ-is ɣef ṭumubil, tisura n ṭumubil, wa tiṭ-is ɣef les chèques bancaires, wa tiṭ-is ɣef les contrats, wa tiṭ-is, kul yiwen anda truḥ tiṭ-is. Wagi mi ara ten-iffeɣ leɛqel. Xaṭer ma yella lɛebd yesɛa leɛqel d lmeɛqul, ur ssufuɣen ara leɛqel i baba-tsen, netta ay yettmettat, يلقنونه الشهادة, ad t-id-smektin s لا إله إلا الله محمد رسول الله, ad s-xedmen courage, xaṭer yewɛer lweqt-nni, lweqt n lwadaɛ, الوداع الأخير. Ṛebbi subḥanahu yenna-d di Lqur'an Lkarim, f lmut-agi, yekteb-itt akken: "كل نفس ذائقة الموت." Ad nemmet yakk. Ameɛna dqayeq tineggura, ama sseɛd n win ara yemmten d لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yemmut fell-as. Iɛac yid-s, tɛac yid-s, yemmut fell-as. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. من خصائص الزمن أنه سريع الزوال، سريع الانقضاء. Yeɛni, yesɛa les caractéristiques nniḍen, fkiɣ-d kan akka cwiya, seg-sent, lweqt yettazzal, akka i neqqar yakk. Neqqar yakk lweqt yettazzal. Wigad i d-yecfan, nella la nettraǧu l'an 2000, ad t-nettraǧu s ccuq. U llant les surprises, l'an 2000, l'an 2000, 2000. Yewweḍ-d 2000 neɣ mazal? Yewweḍ-d 2000, iɛedda, rnant deffir-s 24 iseggasen. والسلام عليكم وعليكم السلام. كل آت قريب. Icebbi Ṛebbi: لم نشهد زمانا سريعا كهذا الزمان. Cfan zik imɣaren, ssmana amek tesɛa lweqt, tesɛa lqima. Si ddurt ar tayeḍ, ih, ḥasra. Tura, tebda ssmana tekfa, yebda waggur, i win yewwi-d l'agenda 2024. Inak, acḥal les pages qqiment vides. Ziɣ yewweḍ-d 2025, الزمن سريع، ما أذكره تعرفونه، ولكن من باب وذكر. سورة الذاريات، الآية 55: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Sidi Ṛebbi subḥanu yeẓra acu yeswa zzman, acu teswa, acu yeswa lqima n lweqt. Ad irḥem Ṛebbi Lḥasan Lbaṣri d-yennan, yenna-yas: يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب يومك ذهب بعضك. Ak-iqqar a bnadem, keččini d ussan. Ma iruḥ yiwen wass inqes si leɛmer-ik, ṣafi leɛmer-ik i ineqsen. 24 heures ruḥent, inqes yiwen wass si leɛmer-ik, u simi ttɛeddin wussan, ttɛeddin wuḍan, simi ad nqerreb ɣer lajal-nneɣ, ولكل أجل كتاب. Tura, zzman. Acḥal n ssaɛa gar wass d yiḍ? Neqqar 24 ssaɛa. Acḥal n sswayeɛ di ssmana? 168 n sswayeɛ. Usbuɛ, deg-s 168 n sswayeɛ. Bon, teẓram ssaɛa deg-s 60 dqiqa, kul dqiqa deg-s 60 tanya, teẓram-t yakk. Tiɣet kan leḥsab d amecṭuḥ. Di ssmana nesɛa 168 saɛa. Deg useggas nesɛa 8760 saɛa. 8760 n sswayeɛ. Ma ca Allah! Ih. Ad nuɣal s iḍes, ur tettut ara belli neggan. Ad neṭṭef win igganen 7 swayeɛ. Ma yeggan 7 swayeɛ, lmeɛna-is iṭṭes deg useggas 2555 saɛa. Iṭṭes. Madam iṭṭes, iṭṭes. نائم. Lmeɛna-is في حكم الميت, am win yemmuten. U tirga, ça dépend. Llant tirga yelhan, llant tirga ssewḥacent. Ak-ini gganeɣ 8 swayeɛ, a xuya, nekkini 8 heures. Ma tegganeḍ 8 swayeɛ, lmeɛna-is teṭṭseḍ deg useggas 2920 saɛa. As-d-ɛiwdeɣ. 2920 saɛa راقد. يعني un tiers. Xaṭer 8760 divisé par 3, di 2920. Neɣ ad d-tiniḍ 8 swayeɛ deg wass, gar yiḍ akk, bien sûr, lmeɛna-is teṭṭseḍ 2920 saɛa. Lmeɛna-is ttulut. Meɛna إذا كان الإنسان عنده 60 سنة، meɛna rged 20 سنة. 20 سنة راقد un tiers، ثلث. و40 سنة هذيك، يا حسرة، عندك ما تحكي فيها. L'encombrement, zwireɣ deg-s. L'embouteillage. Ur nemxalaf. Bon, ṣṣḥab tudrin, labas, selken. I timdinin, i leɛnayt-ik, ḥseb-iyi-d, weḥd-k, mačči tura, لكي لا يذهب عنك الخشوع. احسب عدد الساعات اللي راحت في الطريق، يعني في l'encombrement. أنت كل واحد يلقى حسابه. نسعى أوقات مضيعات الأوقات لا نحصيها عددا. Da yezmer ad d-iniɣ ayen ittdeggiren lweqt aṭas, mačči d cwiṭ. Tikwal iɛajaba, ussan yelhan, أعراسنا أحيانا تتحول إلى مآت وإلى مآسي، تخلف الجراح، تخلف الآهات. Ma d tameɣra, llant tmeɣriwin, ya ɛajaba, i d-ittaǧǧan lǧerḥ, i d-ittaǧǧan cceḥna, i d-ittaǧǧan ccama, i d-ittaǧǧan nnehta. Wagi d tameɣra, d ayen teẓram. Tameɣra ma teffeɣ si sser d liser, xaṭer kul ḥaǧa عندها أصول. من احترم الأصول حقق الوصول. من ضيع الأصول حرم الوصول. أحيانا أعراسنا تترك فينا المآسي والجراح والآهات. لا نحسن استثمار الأفراح. Tikwal ma d lmatch, l'équipe terbeḥ lmatch, ad yuɣal d ayen nniḍen. Terbeḥ. Ma nexṣer, nerwi-tt, وإن كان leɛwam-agi ineggura, ay tsemḥem ad iniɣ, s-iniɣ أعطيكم الصحة i yilmeẓyen-nneɣ, lexbar i d-yewwḍen belli tesɛam le civisme di lestad. D ayen i d-yewwḍen. Ma yella teqqimem kan akka, ad ken-iḥrez Rebbi. D aya zemreɣ ad d-iniɣ. Xaṭer le civisme, حضارة تصنع. Di kulci, ha? D awal kan i d-yiwin wayeḍ ar lestad, xaṭer ẓriɣ tikwal les jeunes di lestad, ad ten-teffeɣ leɛqel, ma xesren, ma rebḥen, ad sxeṣren, ad ttruẓun, wellah ar yecmet. Mais les spectateurs di le monde ḥwaǧen une référence, ḥwaǧen مرجع, un modèle. Nekk lexbar i d-yiwḍen, i nekkini, nnan-d ilmeẓyen-nwen, أعطيهم الصحة, di lestad, ulac taruẓi, ulac tiyita, rnu zzazedyen, ǧǧan amkan zeddig. Lexbar-agi, ncallah, iṣeḥḥa, wa ken-iṭṭef Rebbi afus, wa ken-iɛin Rebbi, xaṭer wiyaḍ akk anda nniḍen ḥwaǧen wara ɛanden. Daɣ neḥwaǧ les références, mačči di lestad, deg iberdan, l'autoroute, u l'autoroute yessefraḥ. إرهاب الطرقات. اللي يدخل منا طريق يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلنا نعيش في غير أمان. كلنا خائفون. Axaṭer yuɣal ubrid yessewḥac. لماذا نصنع المآسي بسوء التدبير، بسوء التقدير، في حين السيارة نعمة تختزل المسافات إلى آخره، وتربح الأوقات. Aw ki di la vitesse 160 bac terbeḥ 5 دقائق، وبعدين دير حادث بعيد الشر، ur ɛni axxam deg yessawleɣ, wac rbeḥ? Ma rbeḥt walu. ممكن انت تموت، ممكن تكون سبب في موت واحد آخر، وعليك الدية زائد شهرين متتابعين، والدية أقلها 2.5 ملاير. معناتها ماشي 20 مليون، 10 ikujan البطاطا، لا، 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 لا. أقلها 2 مليار 500. إيه، باش تفدي روحك. هذه دية. الآية 92 من سورة النساء. ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. زيد، دير l'encombrement، زيد. أنت تسبب في حوادث أخرى. خاطر تخدمض l'encombrement، وياض ad bɣun ad rattrapin، ad xedmen la vitesse. فوضى. Le code de la route، يا أخي، le code de la route يلا. قانون السير. هذا قانون، ولكن له صلة بالشريعة. الشريعة تحفظ الأرواح، الكليات الخمس: حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ العرض، وحفظ المال. هذه الكليات تأتي هذه القوانين لتقنن ما يحقق هذه المقاصد. هذه بين قوسين فقط باش نقول مضيعات الوقت الآن لا نحصيها عددا. أما موضوع الإنترنت فلا أتحدث عنه، أنتم تعلمون. Izmer yiwen yeqqim 8 swayeɛ, 6 swayeɛ أمام الشاشة نتاع الإنترنت. لو كان تعطي له كتاب تقول له اقرأ 2 دقايق يديكوتي، 2 دقايق، وهو الصح. ماشي الكتاب الرقمي، ليس هو الصحيح. والله راه يجي نهار تدور الدنيا وتولي حتى الحقيقة. الكتاب الورقي. مضيعات الوقت لا نحصيها عددا. الآن الخاتمة، ماذا نقول؟ لا بد أن نحسن استثمار الزمن. ربي واش قال؟ والعصر. ربي حلف. إن الإنسان لفي خسر. هذه خطيرة هذه. معنى كل إنسان راه ربي يقول يعيش في خسارة، في تباب. كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Tazmert tesɛa lqima, kun-yefka Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Melmi ara yendem bnadem, ma truḥ-as tezmert, netta ur yessenfeɛ ara s tezmert-is. راحت ولم تعود. والفراغ، الزمن، الوقت إذا كان راح لا يعوض، وقد قلنا أنه لا يعوض، لا يرهن، لا يباع، لا يورث، لا يوهب، إلى آخره. لذلك ربي يناد: والعصر إن الإنسان لفي خسر، إلا، الحمد لله كاين استثناء، الذين آمنوا، وقد يمنن، لهم قلوب موصولة بالله جل جلاله، وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا. ولكن ما يكفيش الإيمان وحده، لابد أن يترجم هذا الإيمان إلى عمل صالح. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ربي قال الصالحات، وين يخدم الإصلاح، لم يحدد عملا صالحا بعينه، ترك لنا المجال لتنتشر الهمم في مجال الصالحات، وكل ميسر لما خلق له، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أغ-يفك ربي الصبر، أغ-يمل ربي الإصلاح نقبل أغ-يفات. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين.